Bhí dinosaur ag spaisteoireacht timpeall na cruinne seo feadh 165 milliún bliain. Thosaigh siad amach beag bídeach sa tréimhse tarasach, scap siad amach ar fud an domhan sa tréimhse Jurasach, sin tháinig deire tubann leo sa tréimhse Cailceach. A cad tárólas gon faoin na dinosaur agus na tréimhse sin. Well aniu táid chun inneocha íanamh dinosaur spínach, so seo é an Spinosaurus. An dinosaur fiol itach is mó riamh. Agus a chulchathair beag splóideach an baryonyx. So tusáman leis an baryonyx. So bhí cónaí san Europe 130 milliún bliain ó shin. Agus bhí gial mór fada aige cosúil le crugadh. Agus cá sé annach chuid ama san uisce ag iascaireacht. So seasamh san uis agus duine ahris an baryonyx. So seasta chos clé siar. Ilan jas sísa de glún jas. An sin bhí crúb amháin mór fada aige 3 centiméter in nád ag gubba amach. Ní sé giascaireacht feadh 5, 4, 3, 2, 1 agus ag gahrú cos. So Ilan sísa an glún. Sin an crúb mór amháin sin amach. Agus ag giascaireacht a ríist feadh 5, 4, 3, 2, 1. Arás fad. Inis, an Spinosaurus. Buchaldána réin an dinosaur. Bhí sé cho fada le carráiste trénach, níos mó ná teach stór. Agus bhí gial mór fada aige, agus fiach le géire a bhí anhaach an graime all iasc sleán. So seasamh san uis agus duine ahris an Spinosaurus. So tóg na lábha taobh here do grin. Ordig de chus sús agus siar, so cho fada le carráiste trénach. Inis ag giascaireacht feadh 3, 2, 1 arás agus ag ahrú cos inis. So ag ordú an cos clé, lábha taobh here den drim. So cho fada leis an carráiste trénach sin. Níos mó ná teach stór. Agus ag giascaireacht a ríist feadh 3, 2, 1. Anmhar fad. So sin iad na dinosaur spínach. Buchaldáin a réin an dinosaur agus an dinosaur fiolitach is mó riamh agus a chulchathair beag splóideach an baryonyx.